No. Veo, canal, que vamos a ir a flor. Ahora pues, Ayer, vení. Vale. ¡Ah! ¡Ah! Espera, ay, no puedo. Mira, Tai. Mira. No, eso es más plastilina. No, no es plastilina, eso es el slime de flor que Flor me lo regaló, supongando. Ay, que se te cae. Pero yo te lo muestro. Mire. Se ve oscuro, espérate ahí. Acá vamos a ponerla. Ahí arriba. A ver. Es que no quiero dejar el slime porque... Igual yo le puse un potecito. Para que no... Perfecto. Le den arriba. Ya, tengo una potecita, mira, aquí no se seca. No sé, yo la dejo. Ay, mucha adentro. No lo sabes que está yendo para la Wisi. ¿La Wisi? Es para la Wisi. Mira. No funciona. Pero ahora... No, dai. De con qué le con borax o con borax o si no, ¿qué más? Con líquido de lentillas o Ariel. Sabía que eras hacer con Ariel también. No me cayó nada. Ay, se me cayó moco. Está muy Tai, mostrale, vení. Sacile Flor. ¿Qué es eso? ¿Qué estás haciendo? Mostrale tu auto. ¿Querés grabar con el auto? Yo te grabo, dale. Subite. Con el slime. Está muy guay. Como dice, está muy chulo. Vibración. Yo te grabo ahí, dale. Soy la mejor en cámaras. Ahora yo juego con el slime. Con el slime. Dale, graba. No, dale, graba. Dale. Miren, vamos a hacer el video. ¿Viste cómo hacen en Instagram? Vamos a hacer como hacen en Instagram. Cortamos con el slime. El slime cortado. ¡Wow! Miren, ya tenemos slime. No hay que hablar, así que ignoren el ruido. Ay, tengo que ir a buscar todo el otro slime que tenemos en Open. La mentira, no tiene slime. No se ve muy bien por el sol, pero bueno. Hago lo que puedo. Ay, no se ve por el sol, Dios santo. Ay, pausa. No, por el sol, Dios santo. Este sol, odio este sol. ¿De dónde sale el sol? No, sol de la escuela, sol del... ¡Ay! Tiene un bichito. Espera. No se ve menos, pero bueno.
Ay, esta. Tengo así, ¿no? Ay, qué caro. Tengo que matar una tay. Ah, taller. Para después te la presto. Pero mira. Oso. Anda a dar la vuelta. Es muy no me sale satisfactorio. Bueno, cuando la saque la explotar. No te guay. ¡Ay! No pechique. Pero antes tenés que hacerla también. Vamos a andar la vuelta. Pero mira, miren, vení. Vamos a hacerlo así. Me quedo sentado así. Ay, que se corta el video. Espérate. Ay, no, que se me cae el celular. La cámara. Es una cámara 4K. Se llama la cámara VGGOT. VGGOT. ¿Para qué lo pongo acá? Perdón. Mira, vamos a hacerlo acá. ¿Te ves? Métete en el cuadrito. ¿Qué? ¿Te llama la rodilla? Aquí. Bueno, acá ponete. Ahí. Pero no salís en el cuadro. Ahí. Vamos a la flor. Ay, acá se me... ¡Qué asco! ¡Qué asco! Ahí me están llamando. Grabate ahí, toma. Todavía no sabe manejar el slime. Espérate, Yel. Dale, ya, escucha. Bueno, ahí le ponemos. Ahí lo explotás, dale. Pero despacio. Casi me como el slime. Es tóxico el slime. Pero... te estoy diciendo que espere. ¡Ah! Se me lo como de vuelta. El lime. Espera, vamos de vuelta, ¿vale? Mira, mira. Espera, saquemos esta flor. Escucha. Vale, tenelo un ratito así se calienta porque creo que con el calor se derrite un poco. Tenelo. ¿Tenés la mano caliente? Sí. Aquí. Hacele el video, Mari. Decirle hola, Flor. Dale, hacele play. Pero movela también. Ahí está, mira. No, hace así. A ver si se calentó. Se calentó un poquito. Con la mano de esta calentita. Ahora vamos a hacerle el satisfactorio a Flor. Perdón, Flor, por no darte el slime porque se va tirin. Me va a jugar así con el slime, y no lo saqué. I'm sorry, mañana te lo doy. Tal vez sí. O tal vez no. O tal vez no sé.
cayó. No. Bien. Toma, juega con el like. Muestra la flor. Ahí te dejo para que la veas. Esto es el alambrecito. ¿Por qué lo doblo la teta? Ahí está. Un poquito más. Queda un poco. Pero mostrarle, Tai. ¿Qué es eso? No, ¿cómo hace? Hace Luján. Hace Luján. No, Tai. Hace así. Duro. Malísimo. Fue total. Mamá, hazlo, compárame, yo te enseño. Ahí. Tu slime se cortó, mira. No sé, no enfoca, pero bueno. Apenas, por lo menos puedo grabar con el celular. Mira. Qué guapa. Ay. Mira, Taller. ¡Ay, Taller, se me cae el moco! ¡Qué asco! Ahora me lo como, mira. Creo que salió bien. Después voy a verlo porque... Ay, se corta. Dale calor, por un ratito. Pues dale, mostrarle. Ahí velo, mostrar así. Pero va, dale. Juega con el... Le toco. Se está cortando, ¿no? Así le va. Ay. Chao, Flor, lo mismo. Oh, vos estás muerto. Ay, ya, pues ya. Espérate. Ay, quédate con ella. No, Flor, mate, mi marido. Chao. Saludos a Flor. La diversión y algo así. Y acá también es mentira. Hola, Tay, mostrarle cómo está. A ver. Se ve muy la luz. Chao, chao.